Patumi Paipani Pai Isiani Arnikang Samapor Khironi Mondal Congress Committee Asai Hemalong Carbon Autonomous Council Abarim Rensing Bepen Perangkiamai ni ponsi State Government Asamahin pen 6 schedule power kipajum jia Siloxi ki klempu akoi kipi Perangkiamai long Carbon Autonomous Council Abarim Rensing Bepen kaning jeponke MOU MOA sateng pen sit phokepan ki papajia lamdo Bangsolong non inkoi ki baralong ki un reserve seat si manpo laki 6 schedule ki papop atovarlo State Government pen proposal ki pon special protected class non karbia khephan State Government hin pen jongsi karbing no alo kopine ahormu nang biji plote Ladakh Carbon Autonomous Council pen thang nang pudunlong lepu proposal ki pon lake karbia khephan ka phere mimia sonsi nang man lo pusi biasang ho pen than pon non hebjong nili Guwahati High Court long PIL kipidam lasolong State Government lapen Union Government atum SIU 1 apu thakta nili case long people lapen SIU long kedua thing piposi pedelevaret ma piposi nangtuna chipunjamma piposi nangtuna purunma pupen non pinipen apke theklong mang lahelo alang litum aji include pen 2019 along lampen 18 along lampen ke change labang so constitution amendment alam theba alang litum puthop non chi optu labang so ka chi order long ka phiri meme ejak alam thiduko sita nirije semet the thomalam sipini lardak panang pachini po ala kamatha bang lahelo isialam bang lahelo je thongke pen sit bang thongke pen phokep ante bat pu polam dulu phokep pe bat posita la thongke pen anpara kape baji asit mokha bangke territorial council pusamen do posita la kape baji aphai bangke inkoi dolang la inkoi asit bangke unreserved seat si biko lage 6 schedule a spirit against 6 schedule longke non open বা non reserve পাসিত বাঙ্কে 6 schedule along kedo aronsi ave laisialam no hinialam banke kechi kebe mate non tribal atuma fan Ladakh arait kipi ponnangi special protection protected class pu ejak non tribal to man kibi ponji bu labangso proposal state government pen kipi election ha village council am ta thurlong at nangi pu state government pen proposal kipi labangta 6 rule a spirit against lo lapen isia bang dolang Assam government tum ako isia proposal kipi tu dolang lagela hello je state government pen union government atum kopene a project dengi kopene scheme dengi burante laso scheme lapso project amokha ke claim ji adim along le abang aja kong bangke Karbiang Autonomous Council ba Autonomous Territorial Council kaldaji la soja kong bang state government on donai pu la thethom je semet ka phiri meme isi longle pu thaklo nonili thanba longle phelang 6 schedule council long pen along tun ja kong ke ponji pu kamatha khinia bangke non tribal amuni tomfan special protection kipiji pu kamatha lapen ke thom bangke seat bang unreserved mane open category ke salam ni puka matha la ke thom mangta akapre do ulang hai akapre asu sa pene asu gari lo hala ita ke thesai de lo sita niligam jongjung ka matha bang ke most important alam the pun niligam matha bang ke la ke thom jong sita implement de boblong ke iltuma 6 schedule bang ke ipubji angring do Khironi pen mohanteron Carbon Long Life